Ya halo, selamat sore, bertemu kembali bersama kami tim servis mobil keliling seluruh Jawa Tengah. Kali ini kita diundang langsung oleh pemilik mobil Grand Max Pickup. Beliau mengeluhkan ada suara mesin yang agak kasar, yaitu seperti Anda bisa mendengarkan. Nah, silahkan Anda mendengarkan. Ini mobilnya masih muda, tapi kondisi suaranya agak kasar dan beliau risih. Akhirnya beliau mengundang kami untuk melihat kondisi mobilnya dan segera disembuhkan. Nah, sudah tahu suaranya seperti apa. Itu ada masalah di permesinan. Kita akan mengecek datanya, kenapa permasalahan itu bisa terjadi, dan nanti akan kita keluarkan print outnya supaya mobilnya sebagai bukti bahwa mobilnya sudah kita cek. Dan kita langsung mengecek. Ini kondisi mesin yang kita cek. Dan 100% sementara ini tidak ada masalah, tapi suara kasar. Dan kita akan melihat kondisi selanjutnya kenapa. Jangan lupa kita akan print. Nah, ini sudah. Nah, ini kita sudah print. Kita akan print lagi supaya dan datanya sudah keluar, kita akan memberikan kepada pemiliknya. Jadi monggo bagi Anda yang memiliki mobil tidak smart service bisa langsung menghubungi kami. Kami siap datang ke tempat Anda di seluruh wilayah Jawa Tengah. Kita profesional, kita memberikan yang terbaik untuk mobil Anda. Kita tunggu pemesanan Anda. Terima kasih, selamat sore, salam dari Salatiga. Dan untuk kota-kota selanjutnya yang akan kami datangi, kami siap datang ke tempat Anda. Salam, wus-wus.